liꞈ teˇ pawˆ kehˬ lo kaꞈ g'a jaˇ ve, kehˬ lo ca g'a shaˍ. Htaˇ kaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ ki la. G'a he caˇ meuˇ haˉ te la mawˬ te leh. Kehˬ lo, kehˬ lo liˇ maˇ laˇ ve mawˬ jaˇ leh, yaꞈ nyi chi teˇ suhˍ kehˬ lo ca ngawˬ tuˬ yaˇ mehˍ. Chi lo hpawˇ ve maˇ laˇ ve mawˬ hpawˇ, awˬ laˇ ngaˬ deˇ awˬ hk'aw ngaˇ hkawˇ gaˬ naˍ ve. Chi lo hpawˇ awˬ hk'aw ngaˇ hkawˇ kehˬ taw gaˬ naˍ ve ngaˬ deˇ maˇ laˇ ve. Chi ve na, chi ve na g'awˇ ve leh, ha liˇ haˍ maˇ dawˬ chi G'uiˬsha hk'aw le. Awˬ pu ma teˇ pawˆ, awˬ pu ma teˇ pawˆ hk'e te te maˇ cuˬ lo la tuˬ ve. Chi awˬ maˍ kaˉ lawˬ. Chi maˍ kaˉ yuˬ laˬ yoˬ. Cawˬ jaˇ ve naˬ hk'e taw leh, cawˬ cawˬ kehˬ jaˇ k'awꞈ paˇ haˍ sheˍ. A meh awˬ taˉ ve, na ve ngaˇ yuˬ hawˬ hk'e maˇ ca ma taˉ ve. Cawˬ yaˇ k'o jaˇ ceh haˍ ceh. Yawˇ k'awꞈ hk'aˇ ce na lo ngaˇ biˬ lo ve. Tuˉ tiˇ ve, tuˉ tiˇ fiˇ ve g'a chehˇ la. Viˉ faˉ sheˍ nawˬ tuˬ a taˇ ve kaꞈ. Lawˬ te hk'oˆ suh nawˬ. Hi, I'll cook you chocolate. Ngaˬ na le piˇ. Ngaˬ na piˇ ne. Aˬ kaˉ na teˇ peꞈ lo la hk'a pehꞈ te yaˇ mehˍ na lo aˬ kaˉ. I think I took the last one. Suhˉ ceh hawˉ lo. Ca caˇ lo. Ngaˇ fawˉ ve laˬ, teˇ fawˉ laˬ mehˍ laˬ. A lo a piˍ cawˇ leh, oˇ taˇ ve taˇ te. Baby จะมาไกลหน่อยเหรอ close it. Caˇ ma, saˍ laˍ ma caˇ ve na lo. Caˇ caˇ kaꞈ. Teˇ caˇ ma te a, maˇ caˇ. Video hk'aw la mehˍ lo na oˬ. Teˇ pawˆ tuˬ leh, yawˇ hkui ke laˬ law hk'e. Kaˇ shiˍ ca ve yawˇ hkui ke laˬ. Bawˇ ve saˍ vuˉ kuˬ chi teˇ. Ngaˬ hpiˇ na. Eˇ, what's up? Haꞈ kiˇ cawˬ bawˬ chehˇ. Teˇ co yaˇ ve naˉ lawˬ kaˉ lawˬ, lawˬ kaˉ yaˇ chehˇ ve naˉ. Haꞈ kiˇ cawˬ bawˬ chehˇ cawˬ. Chaw liˇ haꞈ kiˇ a daꞈ te bawˬ chehˇ. Hk'e co teˇ kaˇ ha leh, Awˬ piˇ ne. Chaw ngaw yaˇ nyi meh tuˬ law. Suhˍ te laiˬ ceˇ te caꞈ heˆ piˇ jaˇ law ngaˬ yaˇ awˬ hk'e caˇ yaˇ mehˍ ngaw caꞈ. Caꞈ nawˉ naˉ coconut sweet, sweet black rice with coconut. Shehˍ hkehˇ ve law ne, teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ g'a caˇ tuˬ te mehˍ. Ngaˬ heh caˇ tuˬ mehˍ chaw. Chaw naˬ ve teˇ hpaˍ mehˍ te ceˇ. Lawˬ ceˇ mehˍ chi teˇ caˇ e. Ngaˬ k'aˉ shiˍ hk'aˬ le. Oˬ, a naˉ chi yuˬ hk'aˇ saˍ laˍ mawˇ. K'aˉ shiˍ geh ve ceˇ a naˉ. Kuˉ tehꞈ yaˇ paˍ a naˉ smoke geh ve. Ngaˬ shehˍ leh, shu k'aˍ, naˬ gawˬ maˬ shiˍ te, naˬ gawˬ teˇ mehˍ, caˇ gawˬ mehˍ teˇ mehˍ naˬ gawˬ teˇ mehˍ, mehˍ jaˇ, hpehꞈ jaˇ lawˬ ngaˬ shehˍ ngaˬ zuhꞈ naˆ shuˍ shaw te mehˍ lawˬ. Awˬ meh peuˬ te le ne meh tuˬ lawˬ. A tuˬ chaw taw le meh htaꞈ ce. Ngaˬ ve shaˍ maˇ laiˬ te leh, ngaˬ ve shaˍ maˇ laiˬ te hk'aˬ te maˇ ha lawˬ chi. Ceˇ teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ htuꞈ dawˬ ve. Oˬ, coffee. A htoꞈ lawˬ le. Chi shiˍ miˬ cawˬ mehˍ, suhˉ taˍ liˇ cawˬ, suhˉ taˍ liˇ cawˬ cawˬ ve. Caˇ yaˇ lawˬ mehˍ, chi hk'e lawˬ mehˍ pehꞈ yaˇ leh. Caˇ yaˇ mehˍ. K'aˉ shiˍ geh ve yehˬ hk'aw. Cho chi tehꞈ, cho chi tehꞈ. Nawˬ teˇ hk'aw teˇ htawˇ mehˍ shuˍ laˇ ve leh. Oˬ ho leh leh kuˉ tuˬ la lo. Naˍ baˬ liˇ te piˇ law naˍ g'awˇ naˍ baˬ. Yaˇ nyi ve, zuhꞈ mehˍ teˇ kaˉ te ceˇ lo ha g'awˇ naˍ baˬ. Naˍ baˬ liˇ te piˇ. Chehˇ hk'aw meh htaꞈ chehˇ hk'aw hk'a nyi. Awˬ taˇ pawˆ. Zuhꞈ mehˍ kaꞈ maˇ naˍ leh. Mehˬ awˬ caˇ yaˇ, teˇ hpaˍ awˬ caˇ bawˬ chehˇ, teˇ hpaˍ. A kaˉ daꞈ e kiˬ ve laˬ laˬ. Laˇ huˍ hkawꞈ nehˉ te daˇ yehˬ hk'aw YouTube teˇ hpaw chehˇ a meˍ, gaˬ ngaw laˇ meˍ. Dad, take a picture. Sawˉ sehˍ ni, sehˍ ni gaˇ, sehˍ ni gaˇ. Oˇ hk'e te caˇ ceˇ, cawˬ te caˇ laˇ k'o te ceˇ. Te caˇ leh lawˬ k'aˉ lo yaˇ leh ngaˇ piˍ chi ve k'o, ngaˇ g'a piˍ law. Teˇ pawˆ maˇ la le lawˬ k'aˉ le maˇ zeˬ yaˇ. Sehˍ ni gaˇ yaˇ. Sehˍ ni gaˇ lawˬ k'aˉ le maˇ zeˬ yaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ a miˇ ha laˇ yaˇ. Yehˬ lo chehˇ ve, hk'aˉ hk'aw chehˇ ve a kuˬ na jaˇ cuˬ la leh ka. Sawˉ sehˍ nehˉ hk'aw ka ve laˇ leh gawˬ gaˬ te hk'aw ka mi leh. Chi chi chi. Awˬ hk'e te yehˇ law. Chi teˇ awˬ hk'e te yehˇ law. Awˬ hk'e caˇ laˇ na lawˬ kanˉ ngaˇ nehˉ teˇ htawˇ na. Ca beˬ maˇ yaˇ. Teˇ pawˆ maˇ la le lawˬ kanˉ maˇ la ve a. Shu maˇ cawˇ ve law. Say hi, dude. Neˇ ceh, teˇ ceh te tuˬ ve ceˇ, yaˇ ceh maˇ neˇ na. Ngaˇ buiˬ taˇ taˇ suh leh, ngaˇ ca buiˬ ngaˇ te ceˇ. Ngaˇ g'aꞈ ceh na, awˬ na te. Ngaˇ g'aꞈ jaˇ haw. Chi teˇ suhˉ hk'aˬ nyi pawˆ la le, chi pawˆ g'a lo a ceˇ. Oh shit. Grab it. Show the camera. Pick it up. Pick it up from your mouth. Pick it up from the mouth. Yeah, want me to crack the skull for you? No, no. Let me see. So you're not sitting on it? Yeah, good job. Put it in. Chi ma liˇ tehꞈ g'aw e maˇ g'a law. Nyi ma mvuh jaˇ leh. Nyi ma mvuh jaˇ leh maˇ g'a law. Colin. No, you can have it. Neˬ teˇ pehˍ la leh ca caˇ tuˬ yoˬ law, teˇ pehˍ la leh ca zaw tuˬ yoˬ law. Teˇ tawˇ hk'e la la ca miˬ tuˬ yoˬ. Damn. Look at that shit. Hello, fake ass fucking. Wow. Get away from the line. Get away from the line. Chaw kaˇ jaˇ cawˬ maˬ hkaˇ. Chaw kaˇ jaˇ cawˬ maˬ heh chaw htaˇ. Ngaˬ ceˇ ngaˇ vaˬ suh g'awˇ e naˍ, suh beˬ naˍ, suh g'a e naˍ. Ngaˇ maˬ vaˇ. Piˇ peuˬ kehˬ. Ngaˇ maˬ laˬ sheˍ te. Ngaˇ tawˉ e laˬ. A lo, ngaˬ daꞈ jaˇ caˇ. Lo kaꞈ, suhˉ chaw teˇ hpaˍ daꞈ. Te leh ngaˬ mawˇ laˬ law. She don't know where they are. Go get it, do it faster. Wow, Colson, good one. Oh, that's a big one too. Look at me. Look at Cole. Good job, Colson. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ mehˍ. Ngaˬ g'a chehˇ law beˬ, teˇ hpaˍ beˬ shu g'a law chehˇ law. Ngaˬ heh maˇ beˬ. Ngaˬ heh ngaˇ maˇ beˬ hk'e ca giˇ. Maˇ shehˍ, ngaˬ heh teˇ kaˬ haˉ yaˇ laˇ geh maˬ. Ngaˬ heh a mi nyi, ngaˬ heh leh, a ve meh hk'a kehˬ leh meh suh heh leh saˍ maˍ meh htaˇ ngaˬ heh hk'e te, hk'e te a mi haˉ vaˬ naˍ diˇ teˇ hpaˍ saˍ maˍ leh, hk'e te leh saˍ laˍ heh kawˆ ve leh, meh suh teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve teˇ hpaˍ leh, naˍ diˇ teˇ hpaˍ awˬ peuˬ jaˇ mehˍ, ngaˬ awˬ peuˬ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ leh kaꞈ ngaˬ e mehˍ, awˬ peuˬ jaˇ.